Muy buenas noches, damas y caballeros. Tropical 2012. Vamos a grabar el disco compacto dedicado para todos los sonidos de Pachuca Hidalgo. Muy buenas noches. Muy buenas noches, Pachuquita la Bella. Hoy la presencia para ustedes. Miguel Pérez, la voz. Tropical 2012. Muy buenas noches, damas y caballeros. Todo listo y todo preparado. Hoy. Muy buenas noches, sonidos de Pachuca Hidalgo. Y que siga el movimiento sonidero, sí señor. Y todo listo preparado, damas y caballeros. Muy buenas noches. Vamos a grabar el disco compacto, ya todo listo y preparado hoy, dedicado a toda la gente de Pachuca Hidalgo, para todos los sonidos de Pachuca Hidalgo, sí señor. Saludos especiales. Vamos a iniciar con la grabación de la noche, damas y caballeros. Así es de que vamos a bailar, señores, algo sabroso que traigo para ustedes hoy. Así es de que vamos a empezar, señores, con el disco compacto. Así es de que vamos a bailar un tema sabroso. Se titula La Cumbia del Atlántico. Así es de que arrancamos, señores. Échale el sabor, dice. Ajá. Hoy y siempre la presencia hoy. Y esto suena para el diablo del sabor. Es el Tropical 2012, señores. Buenas noches. Tropical 2012. Oye, ¿cómo dice? Vamos a bailar, se llama. Iniciamos, dice, para mi gente desde Guimpan Hidalgo. Parece Camacho el Carmelo. Ese Ángel, 100% Tropical 2012. Todas las 13. Santa María de la Calera. Dice 1, 2 y 3. Hoy con el Tropical 2012. Otra vez. Todos los Rache Galeras. Estamos grabando el disco compacto. Buenas noches. Oye, ¿cómo dice? Vamos a bailar sabroso. Oye. Échale sabroso. Hay el saludo para mi copache sonido TC.
Oye, como dice, para el sonido innovador, sí señor, la gente que está de moda, mi compache, innovador, saludos. Vamos a bailar. Ahí te saludos para mi compache, sonido Spanky, la gente de Nopalapa Hidalgo, para ese Julián, saludos especiales. Oye, qué sabor. Yepa, yepa, yepa. Para la gente de Zempoala Hidalgo, mi compadre, sonido Príncipe Negro, esa Barrera, vámonos Riquis, sabor. Saludos especiales para sacar el sonido fosforescente. Sonido fosforescente. Oye, qué sabor. Vamos a bailar la cumbia. Es la cumbia del Atlántico, señores. Dice, mándame el saludo, perrón procesador. Ese perro de la familia Pérez, sí señor, esta noche. Oye, el sabor, dice, para el sonido Pozoya. ¡Qué sabor! Toda la gente de Tizayuca, Hidalgo, para el sonido Leo. El sonido que... Ahí se ve el sonido Leo, la gente de Tizayuca, Hidalgo. Vamos a ver, dice. Ahí se ve el gente de los sonidos de Pachuca. Para el sonido Royro de 88, mi compadre Pepe Rueno, saludos especiales. Oye, como dice, para el sonido Scooby-Doo. Juan Manuel Samperio, Scooby-Doo, sí señor. Ok, damitas, caballeros, hasta ahí nada más el tema sabroso de la cumbia del Atlántico.